I'm not interested in this. Bui borok. Khna di, borok mwnwi so interested wngya hwnkhe nwng twmani force khlai tong sa di. Twmani babu ano sa di nwng. Ani phone nawi twmani ano mai swprak. Ongoi jong ang saka ta, please stop hwnwi hwnkha. Ang puila aswk si nwngnai hwnwi siya, so ang aswk record khlaiya puila ni simi bujikha. Then ang je serious wngjakmani simi ang voice hwnkha ani aro jotono tongbai. O nwng record khlai narwkha ta? Jotono ang record khlai narwkjak because naidi bo bini chaya sigo siya. Je a chuki o ano choprobwi se yang waisa yang waisa wng tongphai khe you need prayer hwnwi demon is in your body rok hwnwi hai tam tam jani wng tongkha hwnkhe ba. Bini mung wngkha Priti, bo tangwi chirigwi kabwi video record khaina nangkha. Tangwi Priti no o bwrwi khoroksa Jisuni mungwi hamya tomung hamya behavior khlai prayer khaina nangkhana. Abono saimana thangwi chwngno Priti saka, bo doctor nachana bagwi Agartala thangwi bini nana tei pisongni bara tongmani. Aboni ulo a bwrwi phaiwi bono swkal kolopjak bwrwi hwnwi yak tise bukha tei Jisuni mungwi hamya behave khaikha hwnwi saka. Tei khaksa o Jisuni mungwi prayer khainai bwrwi saka, Pritini sago swkal burasa demons hapjak, aboni bagwi prayer khaiwi bini sakni swkal burasa sokokna naio hwnwi. Hinkhe kubui da Pritini sago swkal burasa hapjak wngna? Phaidi hinkhe chwng tini abo joto bisingni kokno kaham khe saiman laino aro kubui tamo tatal tamo. Abo joto saimana bagwi A Secret Life Diary channel no paithak jora kaham khe naidi buji manai. Tei jodi norok tabukbo Pritini video nukya kho hinkhe description o link rijak habwi naidi kaham khe nugwi saimanai. Puilano sanai o video abo kuno jat jati religion dhormono twi kok sana thangya, abo wngkha thangnai salo khoroksa bukhuk Pritino khoroksa bwrwi Jisu Khristoni mungwi hamya behave khai hamya tomung tongnai atwi borokni kok se aro sajaknai phunukjaknai. Abono kaham khe nai bujidi tei saimandi. O story saimana hinkhe swkang Pritini condition saiman laino, bini mung wngkha Priti Koloi tei bini sak tabuk belaino hamya wngjak. Aboni bagwi doctor rok Pritino saka, nwng khwnai bara khe rai tongdi tei joto bai happy khe mwnwi kok sai tongna try khaidi. Abo nini sak sorini bagwi belai khe nangkugo. Doctor naijak phuru a kok sajaka. A bagwi Priti bini sakno care khaiwi je doctor sama kahai kheno khwnai bara khe rawi joto bai happy mwnwi bini sal jora lairi tonikha. Tei tabukbo Priti bwswk birman problem kwlai tong abo kebo saimaya. Teibo chwng chikonsa kok sanai Priti bini sak hamya wngma bagwi bo tabuk porina muchungwibo ma poriliya. Bini joto imang, joto muchungma yakarwi tabuk nogo tongwi buino entertainment YouTube o video rok swnamwi jotono mwnwirwi tongo. Hinkhe aro jotono uansuk naisidi khoroksa bwrwi bini imang, bini muchungma abo joto yakarwi tangwi nogo tongna nangkhana. Tei Pritini sak sori bwswk hamya wngjak wngkhana je nogo se ma tongnai jat hinkhe abo uansugwi naisidi norokno chwng amswk o video jaga sana thangya. Phaidi tabuk thangnai salo je incident wngmani kok kaham khe saiman laino, a bagwi video no paithak jora kaham khe naidi. Norok baksa saimano baksa saimaya tongna, thangnai salo Priti doctor najana bagwi Agartala o bini relatives ni nok bara thangkha tei aro tongwino Priti doctor laisuwi kaham kwrwng naijak tongmani. Aphuru doctor saka, "Nwng X-ray eba sonography khaijakdi," hinwi. A bagwi Priti thangnai salni phungo X-ray khaijakna hinwi doctor ni aro swkang first mung list rwui ulo bini nana tei pini nok bara thang tongwi khe aboni yagulo Priti room o thangwi rest khai tongmani. A jorano borokni gana nok bara tongnai bwrwi khoroksa phaikha. Piyang eba mairang tubui Priti tongma nogo. A jora o nok ganani bwrwi Pritini bini pino mui sankha, mui kisa ridi mai chanani hinwi. Aphuru bini pi mui rikha a bwrwino. A bagwi o mui sanai bwrwi borokni nogono achugwi mai chai tongmani. A jora khe o mai chai tongnai bwrwi borokni nogo Pritino nugwi rikha tei swngkha o bwrwi khe sabo hinwi. Aboni logi logi bini pi saka abo ani mayo se hinwi. Tei Priti bo a kokno saka, "Ang bini mayo kwlaio," hwnwi. Aphuru o mai chai tongnai bwrwi Pritino nugwi teisa saka, "Nwng tangwi nini khwnai bara khe ra, tei tangwi aro phaimani? Bible ni niyamo bwrwi rok khwnai bara khe raimaya. Nwng khe style mostan tongna bagwi de khwnai bara khe rajak?" Abo hai kok saka o mai chai tongnai bwrwi. A jora Priti saka, "Ang doctor najana bagwi se aro pini bara phaio, tei ang bo Bible ni kok joto saimano, ang bo khoroksa Christian no. Hai phano tabuk ani le sak chaya doctor naijak tongma bagwi se ang khwnai bara khe ma rao." Priti a bwrwino abo hai khe bini joto problem no khulugwi saka. Aboni srapsa tongkhe o bwrwi teisa saka, "Nono tabuk prayer se khaina nango. Nwng prayer khaikhe hamnai," o kok saka. Borokni nogo phaiwi mai chai tongnai o bwrwi. O mai chai tongnai bwrwini kokno khwnai Priti saka, "Khwnadi bai, ang tabuk nini a prayer eba suri laimarok khwnai man glak. Ani sori tabuk ekdom hamya. A bagwi se ang rokoi tongo, kisa ano rest khai rwdi. Tabuk ang interest kwrwi," Priti abo hai saka. Aphuru o bwrwi saka, "Ang Jisuni bwsa, nini mwkhang nugwino ang joto saimano, nwng hamya bemar soitan bai kolobjak," o bwrwi atwi khe saka, tei norokbo a record no khwnai naidi. If the word of God is inside you, if the anointing is full of your body. Actually, I'm not interested. Please don't say anymore. I'm getting irritating by these words. Mane kubui sao da ang nono. Ang trust khlai bono, but now I'm not in that condition. Ang aswk khwnana muchungya right now do. Aswk khe obsess wng thang ang khwnana muchungya. Nini problem obo ang buji thangkha do. Je somoi nwng o kok sama bai nini mwkhang naima bani ano Kaitor buji rikha. Something. Aboni ulo phano Priti saka ang interest kwrwi bai hwnwi, but a jorano o bwrwi bini maichai tongmani phatsa bachai piyang eba mairang suwi Pritini gana phaikha tei bini gana bachai kobor kolobjakma kahai khe prayer eba surina chengkha o bwrwi. Tei saka ang khoroksa Jisuni bwsa. Ang joto saimano nini sago swkal burasa hapjak, a swkal burasano norna nangnai. Mane nini sago je demons hapjak, a demons no ang tabuk suriwi eba prayer khai nini sakni rikhlainai. O kok sawi prayer khaina chengkha o bwrwi eba o maichai tongnai bwrwi. Hinkhe aro uanajaknai kokle abo se je borok kaham kwrwng tongnai, aborok se soitan burasa demons eba Lucifer bono kolobnai hwnwi majra rijak tongkha. Hinkhe so chwng kahai hinkhe tamo wngnai? But o nomuna tongmungrok hinkhe chwng nasik maya. Ako phaidi chini main story o, atwi kheno o bwrwi suriwi prayer khaimani ekdom kes kes wngsukha, bini khorangno khwnai Priti saka, "Please stop khaidi, ang tabuk khwnai maya, ani tabuk mood kwrwi, nini a khorang khwna khe ang onek disturb wngo," Priti a kok saka. Teibo phano a bwrwi keboni kokno khwnaya, Pritino dakar choba khaiwi saka, "Ang kahai Jisuni bwsano nwng o kok sai tong, ang wngkha Jisuni bwsa, nini sago demon swkal burasa hapjak, ang joto saimano. Nono tei tabuk kunu jaga rohorya, ang tabuk chini joto team no call khaiwi nono prayer khai suri lainai, tei yakarya nono." O bwrwi atwi khe Jisuni mungwi eba Christian ni mungwi Pritino sawi teibo sikrikha eba prayer khaina chengkha. But kubuio hinkhe Priti sak baithang sai Christian eba Jisuno believe khainai borok. Hinkhe aro tei kaisa uanajaknai kok, jodi a bwrwi aswk se Jisuni bwsa hinkhe Pritini bwkhani kok abo khe tangwi saimaya. Bini body bisingo swkal eba demons hapjak, abo khe bahai khe saimankha na, uansuk naidi jotono. क्या सोच है रे तेरी, मानना पड़ेगा। A jora khe Priti o bwrwini phaltu tongmung chamungno nugwi Priti saka, "Khwnadi, nwng aroni kutulna khe kutuldi, hinkhe ang yak tisanai eba thapra phano rijak mano." Aro Priti tangwi bunani eba thapra rina kok saka hinkhe bini self defense ni bagwi o kok saka, atwi sawi phano o bwrwi thangwi de paino hwnwi. Pritini kokno khwnai aphuru o bwrwi teibo saka, "Nini sago swkal soitan burasa se hapjak. Aboni bagwi nwng ani prayer khaimano nugwi eba ani khorangno khwnai maya. Tangwi hinkhe ang wngkha Jisuni bwsa." O kok sawi Pritini phone segwi khitarkha tei yak tisai thapra rikha Pritino o bwrwi. Hinkhe aro tei kaisa uanajaknai kok phaio. O bwrwi aswk se Jisuno poito khlainai borok, bini sago Jisu hapjak hinkhe Jisu da bono thapra ridi hwnwi sama kwlaikha na? Hudda nomuna. A jora khe Priti kirima bagwi kabwi dual camera open khai video record khaina nangkha, mane front tei back camera bai video record khaikha. Aphuru phano a phaltu tongmung eba Jisuni mungwi hamya samung khainai Pritino yakarya tei romphere sompher khaiwi prayer teibo khaikha. Yang tei khase Pritini bini pi tei nokni borok a nomuna bwrwino saka, "Khwnadi, bole surijakna eba prayer khaijakna gosiya hinkhe bono jala bejal ta khaijadi." Nokni borok abo hai saka. Aboni ulo phano o bwrwi teibo kwbangma problem khaiwi bono jala bejal khaichukha. Tei norok abo joto kok Pritini khuktwino kaham khe khwnai naidi tabuk video ni paithago. Video ni main kok abono chwng jotoni right tongo jesa religion dhormo phano khainani. Aro nwng Christian hinkhe angbo Christian ma wngnai eba nwng Hindu hinkhe angbo Hindu ma wngnai, a kok ya. Jani ja life, jani ja right tongo. Phiyaba tini o bwrwi bo sakno Jisuni bwsa Christian hwnwi tei khoroksani kaham hamya saimaya karwi buino atwi khe khaimani ekdom ekdom chaya atwi tongmung. Je borok nini surimani, nini prayer khaimani abono khwnana muchungya hinkhe aro kebo buma buphani right kwrwi buini nogo thangwi hamya behave harassment khaiwi Jisuni kokno pirnani. Tei ang bo khoroksa Hindu wngwi phano Christian religion rokno belai khe chajago tangwi hinkhe borokni Bible o nangkukma kokthai swijak, abono nugwi porwi kwbangma borok swrwngo every Saturday Sunday hinkhe church o kaham kaham Jisuni kok pirjago, aro Jisuni kokno khwnai kwbangma borok swrwngwi bo phaio. Example, ani dol kwtham tongo, borok ekdom agi chuak biri nwngo. But thangnai 2017 bisio borok khorokthamno Christian eba Baptist o habwi tabuk borok onek borok kaham wngjak, na biri na chuak mungsa chaliya eba nwngliya. Tei abono nugwi ang teibo chajakha hwnwi mano a Christian religion o. But thangnai salo khoroksa bwrwi Jisuni mungwi chini bukhuk Pritino abo hai behave khlaimani le abo ang ekdom chajakliya. Paithago chwng abono sanai, please abo kahai tei kebono kunu dino ta khaidi, jotono janija right tongo, janija life, janija right tongo, nwng jesa religion phano khaidi. O jaga nwng Christian hinkhe angbo Christian, ang Hindu hinkhe nwng Hindu, abo wngnani kunu odhikar kwrwi. Je abo haikhe odhikar tubui phainai, je o kokno sanai, bono direct khunju khobwi thapra phungsa rwdi tei swngdi, nini ama babuni rang bai de ang mai chai tong, ani life ani ichha hwnwi o kok sadi. Tangwi hinkhai abo nwngno sachidi, je legend rok hinkhai buji mankha na aboni answer tamo wngnai hinwi. Abo khe phaidi chwng tabuk chini Pritini khuktwino kaham khe saimanlaini thangnai salo je incident wngmano twi. Hello. Hello. Priti da? Oh, ko ang se thasingo bai Tiprajwk namni oro nini number sano ta bono thaga. Samala saka. Ang khe ko sudo A Secret Life Diary. A channel ni borok ta hinkhe nwng se abo hai nini video nukha kamo mane kaham hamya kuno saimanya kho ta. Abo khe saimana bagwi saimana muchungma nini phasing twi khe. Actually, tamo wngkha is that, ang ani pini nogo thangkha do. Biyang ba abo? Piya kwkwi ni aro oko Puran Kalibari o do. Hinkhe doctor naijaknai hinwi phaimani ta ang Agartala. Amo si do ang check up khlai paikha. Ayurvedic doctor ni aro do. Hinkhe bo ano sao, means like sonography rok khlaina nango hinkhe ba. Abagwi ang tai 2-3 din ma tongnai kho hinkhe tongkha. Then chwng tini phungo twma wngkha that sonography ni bumung swi phaikha, list rwi phaikha bile. Hinkhe phirogwi ang pini room o thuo do, because ani cousin ang phaiya de ba borokno aro jaga chikon bile, hinkhe pini aro nijini nokni borok ba hinwi muthuru do nana sawi no, hinkhe pi bo phaidi thupaidi hinwi sa, hinkhe thuikha ta. Amse twma wngkha tini phungo bo ang rest khlai tongmani somoi do aro bumung swipai phaikha. Amse bo like aphuru normal no bo mai chanani hinwi like mairang twi phai do. Hinkhe pino mui sanwi tongo, hinkhe bo pi bo do daily se bagwi sama ba rikha ta. Ako nadi maio mui tongo, gotoma gama twgono nwngno khuri nadi hinwi abo haino saka, then achugwi tongkha. Bo, ang to achugwi tongo, bo hwnkha ganti bo ta hwnkha phaikha. Then bo ano swngo, like, obo swba wngkha hinwi. Hwnkhe ba pi saka ta, obo wngkha ani maio hinwi, hwnkhe ano bo swngphio taisa, hwnkhe ang saka ta, ang do pini maio no ta hinwi saka ta. Amse ulo le tangwi bwkhanai ra sa, bwrwi twi tangwi bwkhanai ma ra nwng hinwi sao do. Hwnkhe Bible ni script rogo swijak se tongo bwrwi rok bwkhanai ra maya hinwi. Abhai rok hinwi sao do. Hinkhe do saka ang bo, like, swijak no tongkha na, ang Christian family no belong khlai hai de bana. Hwnkhe saka ta do ang bo siwo, hai phano ang le reason tong bwle. Ang health issue tongo ani, sometime ang headache wngo, bokhorok sao, abagwi ang rakha ani bwkhanai. Hwnkhe aro kunu phutani khlainani buya, fashion bai cholinani buya, ang ani health ni bagwi se ang uansugwi se ang bwkhanai rao, ang bo mwchangjakya no. Abagwino ang rao hinwi saka ta. Health issue ni bagwi. Hwnkhe amse ko pi bono sajak ta de, like, twmani bagwi phai hwnkhe doctor o naijakna phai rok hinwi hwnkhe pi se sai tongo ba. Ang bo ma saka bwle bo bo swngwi tongo hwnkhe ma sanai haya de ba. Buji se phano swngkha hwnkhe twmani phai hwnkhe ma sanai kubui. Like, ang treatment ni bagwi phai hinwi hwnkhe saka ta. Hwnkhe free khe sai tongkha kok. Free khe sai tongkha do hwnkhe bo tamo wngkha, ang pura ani issue sai rwkha, because bo bo sai tongo, hwnkhe ba ang bo saka ta, free si hwnkhe ba jotono sana nang bwle na, bo bo free wng tongo, ang bo free wng tongo, hwnkhe saka. Amo se ulo le, "You need a prayer," hinwi sao. Hwnkhe ba do ang prayer nangnai hai phano, bai, ang tabuk interested ya, nwng nini mai tongmani abono chawi nwng thangdi, ang tabuk interested ya khwnanani a surimani rok hinwi saka ta. Amo kaisa chini borok da? Chini borok no, koloi no. Ang tabuk sai mankha ta, a incident wng phuru khe ang bono sisi siniya. Waisa phano si nukya kho ang bono. Do hwnkhe amoni pore, o nono prayer khaina wngkha samung pore. Ano prayer khlaina hinwi sa hwnkhe ang saka ta, "Please, I'm not interested. Ano tabuk ta sadi, because ani bokhorok sai tongo, ang rest nango," hinwi si ang tabuk lokorwi tongo asugwi. Hwnkhe ano tabuk kunu phano ta sadi, "I don't want to pray," rok hinwi saka do, abo se bo toma khwnaya. Tobo si ya a mairang tongya da. Pura mai sibo chabai liya. Mai chabai, mai pura chabai ya khlai si thangwi. Yak poino thik khe suya na saimaliya ang abole hai phano ekdom jerokom khe speed khe phaikha bo phaiwi aro chair nawi achugwi se pino sai tongkha that she need a prayer hinwi yaisa yaisa panwi do wngkha wngkha suri tongo bo aro no haino wngwi tong wngkha ang sakha ta please stop hinwi wngkha ang puila aswk si nwngnai hinwi siya so ang aswk record khlaiya puila ni simi bujikha. Then ang je serious wngjakmani simi ang voice hwnkha aro jotono tongbai. O nwng record khlai narwkha ta? Jotono ang record khlai narwkjak because naidi bo bini chaya sigo siya. Bo phaikha prayer khlainani hinwi ani gandar pura forcefully ang apini bwkhnai rabwi tongkha aphuru hwnkhe do pi Big Bazar o thangna hinwi sao so bwkhnai rabwi tongkha pini. Abo se ang disturb wngwi tongkha ekdom because bo prayer khlai tong ang bono sao prayer ta khlai di hima si ta amsi pi ano bwkhnai rab di himani ang rabwi si maliya because she is like obsessed wngwi ana hai si ongkoi tong si pray khlai do. Hwnkhe bo ang bono sakha ta please stop o bahai khe force ta khlai di hinwi. Hwnkhe naidi forcefully se wngwi tong ang bo jolinani bagwi defense khlainani bagwi thapra pan rwnai hinwi pan bukhuk bai le sai ri rwjaknai bile haya de bana sai bo rikha na ang. Bukhuk bai hwnkhe ang sai ni rwkha thapra ri rwnai se o bahai tongmung ta wng di hinwi sai rikha do ang. Abo se bo ulo le oma pini bwkhnai rapai pi thangma le kwcharni ang chikio achugwi ani video edit khlainani hinwi mane khwna upload khlainani tongmani ta edit khlai tongkha do. Abo se ulo le hain je a chukio ano choprobwi se yang waisa yang waisa wng tongphai khe you need prayer hinwi demon is in your body rok hinwi hain tam tam jani wng tongkha hwnkhe ba ang bo please stop hinwi hwnkha ta amo se pino sao bini team rok no se call khlai sidi phu. An like prayer khlainani ani aro soitan ekdom kwbangma phu need prayer phu do. Soitan tongmani bagwi se ang khnaya bo bini mane prayer rok tolerate khlai maya hai ta. Hwnkha hwnkha ang saka please stop hinwi. Haiphano chulele saka baka se wng tongo hwnkha hwnkha nwng sasida ang twma like mane bo khai chabwi maliya hwnkhe ba ang video tisaka ta like at least mane ang status o phano rwi mano like buino phano aware khlai mano that si o bai borok tongo haya de bana. Kirma singsa ya de ba awareness ni bagwi ri rwkha ta but ulo le ana phone khitari chul le thapra siri su a thapra rwmani phone tola kwlai kha a bagwi pura scene nukliya do video o. Hingka hinkhe ulo le ano yang se yang se khe tongo. Haino chukini ano tus tikhlai liya bo. Thangna lama siri liya hingka ani health aswk khe hamya. Mane abo no yang se yang se khai mane thaka kawi de mane o jemon no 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 aro na aro na nukya ano circle khlai tongo yang waisa yang waisa khe. Oh bo saichung na. I saichung no yak yang waisa yang waisa khe circle khlai tongo haino. Prayer khlai hwnwi do. Abagwi ang to kwlwi tongkha kirimani do. Boni je montro start wngkha kirikha. Nwng no nai nai di video o. Kirima singsa ya da abo. Ang kirikha bini simi ang 2017 ni simi ang hospitalized. And then ano keb phano khorang kutung khe sai simi ani life o like ang pori bo maliya. Just because of this health issue wngkha ang naijakna phaikha ta. Absi bo hai wngwi tongo ang video bo tisa sinai bile. Ulo le ano panai si api was stopping her okay. Saka ta naidi bole surimani khwnana se muchungjakya ta suri di se hinwi sai tongo nono hwnkhe nwng tangwi force khlai ba. Chwng to chwng surina muchung hwnwi nwng bai surijagwi tong but bole muchungjakya bole so mayo nwng tola thangdi hinwi sao mayo ya abang rwng kha tamjani do whatever it is tola thangdi hinwi sao do. O wngko nwng je thangma tamo sakmo? Pi, ani pi, ani pi saka ta bo a incident o present no do bo tongo. But bo bo like panic nangwi thangkha ta tamo khlai kun siliya. Hwnkha tamo wngkha ulo khe yak tisa ang chirikhogwi kabwi tongkha. Ha ano yak si tisa si hwnkha ang ba obviously chirikhogwi kabna ani phone rok bo khitar ka hwnkha. Hwnkha ba ma chirikhogya do ba ang jeska phano nono viral khe rwnai tongmani yak ma tisa God ni news no nwng preach khlaina hwnkhe tangwi yak ma tisa bana. Aw, abo no ta kok khe. Hwnkha this is not forcefully things tai se ang jotono sai mano. Do ani chaya phano wng khwna. Kok samani style chaya phano wngwi mano hai phano le boni kok ma se khwna na nai tongo. Kok kutung kutung sai ang to siring siring khe sai tong. Wngkha ba ang bo kutung kutung sa hwnkha ang bo chirikhogwi ma sasinai bile. Hwnkha abang phaikha because bo je sama mote hwnkhe she was writing notes, okay? Hwnkhe bo kolom kwrwi kha hwnwi bo bini kolom ril kwrwi kha hinwi yang bini aro naina phaimani ta. Hingkha bo surima le khwnai tongkha hino, but oino jaga oino building o wngkhana hinwi tongo hino ta. Then ang bai wngya na hinwi hingkha ulo khe ang chirikhokma khwnakha, kapmani bo khwnakha, hingkha bo ani khorang hai wngjagwi bo phaikha. Then ulo nuk phaima le jat ang no hingkha ba bo wana kun mote bo ano romwi, like, tola o tho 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 hinwi hima se bo to se lama kati tong. Ano tola, he tola rohorna naya, hingkha ba ang bo video ma saka bile, ano hai kobor ya bile, nono bunani hai khe lama ta kasodi hinwi ma sasinai bile na jotono. Ulo le tola phaiwi sa tola ang thangkha. Tola phaibaiwi nana ni room o, mane ani cousin ni room o rent o habwi. Aro taisa scene khlai phikha, abo ang hai phano tisaliya video. Aro phaiwi tisawi se tongma wngkha. Nana songno sai tongo, boni aro setan tongo hinwi phaiwi se sai tongo. Jeska pha ma surinai bono, bo ta suridi phano ma surinai hinwi sao. Hwnkhe nwng, like, kunu sana rwnglia, ulo hwnkha tongma wngkha, nana song sakha ta, are bo khwnana se muchungjak hwnkha nwng twmani sai tongba hinwi bono wngkha phataro thangdi, bo kabwi bo tongkha, bo obo hai rok nai bo maya, panic bo wngjagwi kibo kirijak, sori bo hamya, doctor se naina phaibo ba, nwng bo kisa buchina naidi, mase thangna naiya, nana ni yak se tokhrai tongo do. Ulo hwnkha bahana se kunu mote phaiwi church o tho bai rok hinwi haino tam tam jani sawi twlangwi thangkha. Bini mwnai. Hinkhe ulo khe ani ama song phaikha, because ang to video upload khe rikha. Nukbaikha da? Nukbaikha.